una de las canciones que Marcos nos fue mandando. Y, oh sorpresa, la canción que vamos a cantar ahora, imagínate, Jane, quién la cantó en la grabación que conocimos. Tú. Así que bueno, queríamos darte esta sorpresa y la vamos a cantar entonces para que podamos cantar juntos también. Yo tengo aquí entonces miren, lo que vamos a cantar ahora como estribillo es esta parte de acá arriba. Zulema se los va a enseñar ahora, ¿sí? Solamente concéntrense en estas primeras 3 líneas. El resto es un poco anticipatorio de lo que va a venir después, pero ustedes no lo miren, háganos el favor. Y Zule, cuando vos quieras. Muy bien, bueno, hola, buenas tardes. Gracias, Ale, por la invitación. Felicitaciones a Jane por las canciones. Y bueno, el estribillo es muy simple, se repite varias veces y dice así. Oy vey mamele, sis gewena dramele, ich bin gewena bocherl, jetzt bin ich amanele, dararai, dararai, darara. ¿Sí? Esta canción empieza con el estribillo, así que vamos a empezarla entonces, así la cantamos toda con Ale, ¿sí? Oy vey mamele, sis geschena dramele, ich bin gewena bocherl, jetzt bin ich amanele. Lebend ich breckelig, dorten auf der Bänkele, gesetzen bin ich mir allein, kommt mir zu mir zu gehen. Oy vey mamele, es ist geschehen a Dramele, ich bin gewinn a Bocherl, jetzt bin ich a Mannele. Zum Morgen soll ich Malachl, du wirst sein mein Kalechl, bis ich weiß, ob ich der sein, komm in Wald spazieren gehen. Oy vey mamele, es ist geschehen a Dramele, ich bin gewinn a Bocherl, jetzt bin ich a Mannele. Und also sich findig im Wäldele spazierendig, ich weiß allein nicht vor was, gesetzt haben mir sich auf den Ross. Oy vey mamele, es ist geschehen a Dramele, ich bin gewinn a Bocherl, jetzt bin ich a Malle. Hat mein Käppele und gegeben mir ein Äppele, was weiter ist geschehen, darfst du Mameliu verstehen. Oi, weh, Mamele, sie ist gewesen a Dramele, ich bin gewesen a Mädele, jetzt bin ich a Dammele, tararabarabam, barabam. Ist von dem Liebele in a kleinem Stiebele, a Schenkele, a Stuhl, a Tisch, a Bett, und es geht zu der See, vamos. Oi, weh, Mamele, sie ist gewinn a Dramele, ich bin gewinn a Mädele, nur ich bin am Dammele, barabam, barabam. Bei a Wiegele sing ich mir a Liedele, es spitschet dort a Kindele und es schmeckt mit Windele. Oi, weh, Mamele, es ist gewinn a Dramele, ich bin gewinn a da a Mädele, jetzt bin ich a Mamele. Oi, weh, Mamele, es ist gewinn a Dramele, ich bin gewinn a Bocherl, jetzt bin ich a Mannele.
para, pam. Esa. Gracias, Zule. Bien, bien, Muchas Ale. gracias a todos que están cantando del otro lado. Vamos a tomar examen recién al final cuando termine el seminario, ¿sí? Entonces, la próxima canción, quiero darle el micrófono particularmente a Zulema Benveniste, que es una gran trabajadora de la canción en yiddish y que, bueno, estuvimos particularmente compartiendo bastante nuestros sábados para poder acercarnos a este material de alguna manera. Así que, Zule, te dejo el micrófono. Bueno, gracias, Ale. Este material que trabajamos en el marco del seminario me llevó a esta canción que estuve cantando en un espectáculo que se llamó Una nochecita en yiddish y que me llegó a través de Rudy, un humorista con quien compartimos ese espectáculo. Se llama Vos bist du Gottin que broiges. Es una canción que fue muy popular, es anónima, la fuente es Itzhak Katzenelson. Y la canción cuenta algo así como que él le dice a ella... Fíjate esto. Perdón. Sigo. No, sí. Él le dice a ella, ¿de qué te la das, gatita de nariz respingada? Ella parece que mucha atención no le presta a él y él le empieza a enumerar una especie de prontuario de lo que es toda su familia que él muy bien conoce. Y la canción dice así. Vos bist du Gottin que broiges, vos gehst du arop de los dinos, hoy afschel willst du wissen mein Iches, vom wann ich stein marot, hoy afschel willst du wissen mein Iches, vom wann vom vos, oi, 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 vei, vei, dai, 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 dai. Dai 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 Dein Tate is a schmaravoznik, dein Mame gambe fisch in mar, und dein Bruder is a kartjoznik, und dein Schwester is antläufen mit a Kosar, und dein Bruder is a kartjoznik, und dein Schwester tralalalala, oi, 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 vei, vei, dai, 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 dai. Dai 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 dai. Dein Seide is gewen a scheuche, dein Bobe a tu kern im Bo, und allein bin ich am Mamser, und gekommen bin ich vom Priu, und allein bin ich am Mamser, und gekommen bin ich vom Priu, oi, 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 vei, vei, dai, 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 da dai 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 y palmas dai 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 da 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 Palmas. Palmas, así nos doy la divertimos. visión, la sensación de las palmas reales, porque vos ves las manitos, pero es lindo escucharlos, los aplausos, ¿eh? Muy lindo, Zule, me encantó. Bueno, muchas gracias, muchas gracias. Y totalmente le va al espíritu de lo que fue esta semana del seminario
y de lo que Jane también nos cantó y de lo que vamos a seguir trabajando en lo que queda de este Teimiti Dice Líder. Otra canción que hemos aprendido a través, o porque nos la mandó Marcos, es esta canción que vamos a cantar ahora. ¿Querés contarlo vos, Zule, que sos la invitada del día? Contalo vos y Bueno, la vamos a cantar juntas. esta también vamos a cantarla juntas. Es una canción que se llama, hay dos personajes, Yosl, Sore Dvoje. Ahí vamos a hacer Ale y Yosl. Yo soy Bueno, ya se Yosl. van a dar cuenta, Sí, igual. Y bueno, básicamente Sore Dvoje le dice a Yosl que muchas gracias por sus serenatas, pero que ella realmente lo que está esperando que él le ofrezca es un rico pedazo de chocolate, y así poder salir a dar una vuelta comiendo algo rico y bueno, y compartiendo algo de comida. La letra creo que estaba, Ale, porque están pidiendo la letra el estribillo, así es. del estribillo, así podemos aprender juntos, que dice así el estribillo. Dice así, la presento una vez, todo el estribillo dice: Josel, vos singst du mir a serenade und los nicht sitzen, a schenk me de leingas. Du kaufst mi Wässer, a große Plitte Schokolade, will mir spazieren und ich will mir nicht sein in casa. Porque bueno, ella estaba enojada, ¿sí? Y él quería desarmar ese enojo con una serenata, perdón. Entonces, escucharon ya una vez este estribillo, lo tarareo otra vez sin la letra para incorporar un poquito más la música y dice: la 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 y ahora cantamos, pasamos de vuelta, Ale, ¿vos decís? ¿O vamos directo a...? Ustedes, que lo pasamos... Entra Yosl. Entonces, pasamos todos juntos una vez más este estribillo y después va a entrar Yosl. Muy bien. Voy más despacio, así lo podemos cantar más fácil. Yosl, vos singst du mir a serenade und los nicht sitzen, a schenk me de leingas. Du kauf mi Wässer, a große Plitte Schokolade, will mir spazieren und ich will mir nicht sein in Kas. Ach, mein liebes Sore Dvoje, Dvoje, sitzt du da im Gas und guckst auf Ferle Bonne. Ach, entschuldig, ich hab vergessen, bis noch alles auf mir in Kass, mein lichtige Madonna. Sag mir, was die Siebe ist, von noch einander Bräuge sein, lo mir schon Schole machen. Oh, Ljubov moja, vedi a ljublju tebja, mein Sore Dvošele, povjerše mnie, oj, oj, oj. Josel, wo singst du mir a serenade und los nicht sitzen, a schenk me
große Blüte Schokolade. Wenn wir spazieren und ich will mir nicht sein in Kass. Muchas gracias. Ahí Sobre está, todo, bravo. muchas Un placer. gracias. La vamos a extrañar a esta canción, ¿eh? Sí, la verdad que sí. La vamos a extrañar. Sí, gracias, Ale, muchas gracias. Una Gracias a todos. Gracias a vos. Y a todas. Vamos a seguir con la próxima canción que también la trabajamos con Zulema a partir de, bueno, de este seminario. Déjenme que la busque aquí. Se me ha traspapelado. Bueno. Hola. No, apaguen. Hola, chica, ¿cómo estás? Bueno, no sé dónde está acá. Bien, estoy... Apaga el micrófono, por favor. Ok, acá está. Bien. Entonces, la próxima canción se llama Sex Appeal. Acá les puse el estribillo. Y lo hemos cantado ayer en la clase de Marcos, o por lo menos esta parte, ¿sí? La canción habla de podríamos decir, de un Don Juan, o de cómo los Don Juanes y grandes hombres se dedicaban a seducir a las mujeres que estaban allí especialmente esperando con todas sus dotes que este señor las mire, y cuenta como con mucha picardía de cosas que pasaban en ese encuentro de sex appeal, ¿ok? Lo que aprendimos ayer con Marcos a mí me quedó muy grabado en esta escena, que Eugenish Vodo, que era el actor que interpretó esto en un cabaret en Lodz, hasta donde lo aprendimos, se disfrazó de Mae West para cantar la canción. O sea, que era la actriz representante de lo más sexy, digamos, un personaje que si la quieren googlear vale la pena. Entonces, el estribillo es este. Sex Appeal mit ihm die Freuen fern, Sex Appeal, was macht der Mann begern, Hein, Reiz, Friendship, nehmen neu von Augenblick. Bloisen ein wie kun zij verliert die Moiches, schnell und gering kleibt ihr von zij die Keuches. Ach, oh, wei, oi, und ihr fallt bei ihm gestreu. ¿La cantamos juntos? O trate por lo menos, no le tenga miedo. Igual acá con Zoom queda todo entre ustedes solitos porque no los escuchamos de verdad. Sex Appeal mit ihm die Freuen werden, Sex Appeal, was macht der Mann begehren, Hein, Reiz, Friendship, nehmen euch von Augenblick, Bläusen ein Winken, sie verliert die Moiches, schnell und gering, kleibt ihr von sie die Keuches, ah, oh, wei, oi, und ihr fallt bei ihm die Streu. Esténse listos, empieza la canción. Schäppchen zwischen sich geschlägt der Mann mit der Freund. Glicken mit dem Haben, öfter wird sich azoi. Lange Haar und kurzer Sechel, also lacht von seiner Welt. Nur genießt der Freude sein Schmeichel und ihr Mann verliert sein Geld. Están listos? Sex Appeal, mit ihm die Freuen werden. Sex Appeal, was macht der Mann begehren? Hein, Reiz, Friendship, nehmen euch von Augenblick. Bläusen ein wie und sie verliert die Moiches, schnell und gering, bleibt ihr von sie die Keuches. Ach, oh, oi, weh, und ihr fallt bei ihm die Streu. Schmeichel, Reut und Weh für jeden von euch. Alle Mengen gleich, mag sein Herz wie ein Mensch, falls zu die Füße Jahren sei reich. Die schwachste Freude ist stärker als von Eisen, die misste Freude und schämst sich am Beweisen. Hein, Reiz, Chic, Stil, mein Gewehr ist Sex Appeal. Vamos juntos con el estribillo. Sex Appeal, mit ihm die Freuen werden. Sex Appeal, was macht der Mann begehren? Hein, Reiz, Friendship, nehmen euch von Augenblick.
bloß nehm wie kun sei verliert die Moiches, schnell und gering, bleibt ihr von sei wie Keuches. Ach, oi, weh, oi, und ihr fallt war ihm wie Streu. Ok, muchas gracias por haber cantado y va esta dedicatoria a Marco Silver, que en Israel, aunque tenemos aquí personas de Israel compartiendo hoy con nosotros, algunos se fueron ya a dormir, otros todavía no. No sé si Marcos esté con nosotros ahora en el Zoom, pero nos ha dejado una de sus investigaciones a raíz de las canciones. Nos trajo un video maravilloso que queremos compartir con ustedes. Va este video como un agradecimiento por estas clases maravillosas que estamos teniendo en el seminario. Faivel, les saco el stop share esto y dale. Enseguida. Mientras tanto, les cuento que este video tiene que ver con la canción Bells, eso como anticipo, así que disfrútenlo. Ahí va. ¿Escuchan la canción? ¿Quién la reconoce? Sí, es Mein Städtele Welt, una de las canciones más conocidas del repertorio de canciones. Mein Städtele Welt es una evocación melodramática de una infancia feliz vivida en un shtetl legendario de la Europa oriental. Cuenta una historia con mucha sacarina y muchos krächzen originalmente, que tuvo realmente una repercusión mundial. La canción estaba evocando el shtetl Balzi en rumano, un shtetl de Besarabia, actualmente en la República de Moldavia. Y en realidad no nació en Besarabia, sino que nació en los escenarios del Teatro Yiddish de Nueva York. Fue escrita por una opereta yiddish llamada Das Lied von der Ghetto, que fue puesta en escena en un teatro judío de Manhattan en 1932. La letra es de un tal Jacob Jacobs, que a pesar del nombre anglosajón, en realidad era un letrista que se llamaba Itzhok Yankev Yakubovich, pero usaba este nombre americanizado. La melodía fue compuesta por Alexander Olshenetsky, que fue quizás el mayor compositor o el más importante compositor del teatro Yiddish de Nueva York. La actuación original era de dos estrellas del teatro Yiddish de la época, Isaac Kramer y Leon Gold, ambos oriundos del shtetl Belz en Besarabia. Y la mención del nombre del pueblo en la canción se hizo como un homenaje y como un medio para tentarlos y atraerlos a participar en una opereta. Isaac Kramer empezó su carrera en realidad como cantante de ópera y durante su vida neoyorquina trabajó en las operetas en Yiddish. La canción fue escrita como un dúo entre dos jóvenes, Isaac Kramer y Leon Gold, que comentan el destino del shtetl grecano. La letra de la canción es un kitsch sentimentalero que crea una imagen idílica del shtetl, reflejando el punto de vista melancólico de los inmigrantes judíos en Nueva York, y refleja también sus necesidades afectivas. Completamente independiente de la opereta en la que está incluida la canción, esta canción pasó a ser un hit mundial. En 1935 fue traducida al polaco por Adam Aston, un cantante y pianista muy importante en la Polonia de entreguerras.
cuyo nombre real era Adolf Levinson, y muchas veces actuaba también en hebreo bajo el nombre de Ben Levi. La canción ahora no recuerda al Vals de Besarabia, sino al Vals de Galicia, entonces en el sur de Polonia, uno de los, en realidad, Städtlach más conocidos por la famosa corte hasídica que residía allí. Como ustedes escuchan ahora, así suena en polaco. En 1937 se incluyó en la película Yiddish de Hassan Sindel, que el hijo del Hassan, que tenía como estrella Moshe Oisher, que el clip que vimos al principio es de esa película. Moshe Oisher era un cantante súper popular en sus tiempos, y la historia cuenta del hijito del Hassan que se escapa de su Belz natal, llega a los Estados Unidos, se vuelve muy famoso allá, y viene de regreso a visitar a sus padres en el Shtetl Belz, y cuando regresa se reencuentra con la novia de su infancia. Un verdadero melodrama. Pero paralelamente o simultáneamente tenemos que tener en cuenta que esta canción también contuvo el horror de ser interpretada a la fuerza como parte de los rituales que los nazis realizaban con sus víctimas. Una decena de fuentes diferentes documentan la interpretación de la canción por judíos torturados para el placer sádico de los asesinos. Al mismo tiempo, mientras estaba siendo interpretada en la Polonia ocupada, al mismo tiempo fue interpretado por soldados judíos de varios ejércitos que se habían encontrado en Bagdad en 1943, y también en ese mismo año fue interpretada por el dúo cómico Gigan y Schumacher frente a una audiencia entusiasta en un campo de refugiados judíos de Kazajstán. Por supuesto que el contenido sentimental de recordar al Shtetl que quedó en Polonia tenía completamente otro significado durante estos años. En 1946, la canción fue y se incluyó en el primer largometraje que se hizo en la Polonia de posguerra, un largometraje que presenta los horrores de la Varsovia ocupada. En el film, una cantante callejera judía canta la canción, canta los horrores del gueto de Varsovia. Belz se transformó en 1946 en esta película polaca de posguerra en Varsovia. La canción siguió transformándose y así llega a Francia. Mein Shtetl Belz fue adoptada y adaptada para el público francés, cantada por la popular banda de cantantes franceses Compagnon de la Chanson. La melodía se conserva, pero la palabra Belz se convirtió en Belle. La canción ahora habla de ma petite ville belle, mi pequeño bello pueblo. Y se convirtió en Francia, en una canción nostálgica, de añoranza por la infancia en un pueblito de la campiña francesa. En hebreo fue traducida varias veces, pero tuvo muy poco éxito. En donde sigue teniendo presencia es en la música popular, polaca, popular me refiero incluso pop. Una de las cantantes pop polacas más famosas, Anna Maria Jopek, hizo recientemente una nueva versión de la canción.
miasteczko. Bełz, kochany mój Bełz, maleńka mieścina, gdzie moja jedyna kochała mnie. Bueno, después de pasar de los Estados Unidos a Besarabia y de ahí a Belz en Galicia y de ahí a Varsovia y después a Francia y de vuelta a Varsovia y de haber pasado del yiddish al polaco y al hebreo y al francés, los dejo ahora en la próxima estación, en Buenos Aires, para que la canten, reflexionando un poco sobre el poder de la transferencia musical en la construcción de la cultura que queremos tener. Gracias. Nos vemos mañana. La verdad es como si Marcos estuviera aquí, lo aplaudimos. Mañana lo aplaudiremos de vuelta en la clase, maravilloso. Y entonces tenemos ya una tarea para el miércoles que viene, que vamos, después de esta inspiración, vamos a cantar Bells. Vamos a hacer ese compromiso para la semana próxima. La idea es, Marcos nos dijo que para mañana íbamos a seguir investigando qué pasó con Gewirtig como otro de los aportes en cierta interacción como trovador, el trovador más famoso del yiddish. Entonces, para que cantemos juntos, les voy a poner aquí Reisele. Vamos a cantar, o por lo menos una parte del Reisele. ¿Conocen todos a Reisele? ¿O conocen la canción? ¿Sí? Yo siempre les cuento que por acá atrás, acá miren, atrás mío, esto que está acá, es la partitura de Reisele que Miseide había comprado en Casa Segal para tratar de aprenderla a tocar en el piano. Así que yo tengo esa relación particular, más algunas cosas que escribí sobre eso. Pero en este caso vamos a cantar la canción juntos, lo que recuerden, y como estamos como llegando también al momento del cierre, vamos a después tener un cierre. Entonces, la historia cuenta, y hoy, perdón, pero en una de las clases también hoy apareció este tema, y si no fue hoy, fue ayer, en la clase de Abraham. Así que en estos encuentros del TEI estamos tratando de ilustrar de diferentes maneras cosas que han pasado y pasan en el seminario. Esta es la historia entonces de Dovidl, que quiere ir a visitar a Reisel. Llega por su callecita y le dice: Reisel, salí, vení de una vez. No puedo ahora porque está mi mamá muy cerca. En este momento no puedo salir. Andate a dar unas vueltas y volvé dentro de un ratito. Sí, corazón, lo que vos digas. Entonces él se va contento y vuelve y viene silbando, y ella le dice: shh, no silbes. Mi mamá dice que eso no es muy yiddish, que no se silba. Entonces, como lo que vos quieras, yo a partir para que tu mamá esté contenta, voy a dejar de silbar y hasta me voy a volver frume. Voy a ser religioso, voy a hacer lo que haya que hacer. Ay, David, si vos vas a hacer eso, yo te voy a tejer un zekle para que vos lleves tus libros al templo y digas que esto me lo tejió Reisele. Pero finalmente no se encuentran en toda la canción, que es bastante larga, pero bueno, toda esta cosa de la conversación por el balcón. ¿Están listos? Steht sich dort in Gessele, still vertracht a Heisele, drinnen auf dem Boi dem Stiebel wohnt mein Teier Reisele. Jeden Abend fahren Heisel, dreh ich sich herum, gib a Pfeif und ruf auf Reisel, komm, komm, komm. Öffnet sich a Fenster, wacht aufs harte Heisele, und bald klingt die stillen Gessel, als ist kolstret Reisele. Noch a Weile wart, mein Lieber, bald will ich sein frei, geh ich sich noch a paar Mal lieber, 1, 2, 3. Geh ich mir a Freilacher, sing und knack mir Nisselech, hör ich auf die Treppe springen, ihre drobene Fisselech. Schoin Rob von letzten Treppe, chlem sie lieber ich gib a stille Kuss in Keppel, komm,
Ich will dir sagen, Davidl, sollst darauf nicht pfeifen mehr. Herr pfeift schon, sagt die Mame, sie ist froh, verdrießt sie sehr. Pfeifen, sagt sie, ist nicht jiddisch, es passt es bloß für sie. Gib a Zeichen, Prost auf Jiddisch. 1, 2, 3. Will von Heim nicht pfeifen mehr, träum ich mich a Schwule. Dir zulieb will ich a viele, wern froh mein Znuhele. Will ich wern froh mein Reisel, wie die Mame froh. Jeden Schabes gehen in Kleisel. Kum, kum, kum. Ich leid es dir mein Liebenker und erfahr dir so wie du. Strick ich a schön vielen Säckel mit am Morgen do wie du. Wenn gefällens wird in Kleisel, sagen sollst du sehen. Es hat gestrickt mein lieber Reisel. 1, 2, 3. Ich dank für dein Matonele. Ich lieb also dich Reisele. Ich lieb dein Mame, ich lieb dein Gessel. Ich lieb dein das alte Heisele. Lieb dich steinlich leben Heisel. Dreist euch wie sie herum. Herr, die Mame ruft schon, Reisel. Komm, komm, komm. Geh ich mir a Freilache, sing und knack mir Miesele. Herr, ich auf die Trepplich laufen, ihre drobne Fiesele. Wieder steht Verdacht aus Heisel, das Gessel wieder stumm. Komm zu mir in Cholem, Reisel. Komm, komm, komm. Y muchas gracias a los que estuvieron cantando también. Es nuestra tradición en los tés con canciones en yiddish, L'chaim, entre paréntesis, no brindamos, y por supuesto que en la taza ustedes pueden poner lo que quieran. Otra ventaja de Zoom, o sea, nadie controla lo que hay allí. Pero les decía que una de las tradiciones es que para el cierre de cada encuentro cantamos de diferentes modos canciones de cuna. Y pegado a esta idea de que la que cantamos recién, Reisele, es de Mordge Gewirtig, la canción de cuna que va a cantar nuestra querida Jasmine Garfunkel es precisamente una canción de cuna de Gewirtig. ¿Querés contar algo vos, Jas? Muchísimas gracias, Ale. Felicitaciones a vos, Zule, Jane. Un placer escucharlas y un placer el seminario que estamos haciendo. Voy a cantar las 2 primeras estrofas y tal vez la última, como para cerrarla, así no se hace muy larga. Es una canción que especialmente quiero mucho y me encanta, así que, bueno, voy a cantar Yankele. La voy a cantar a capela. Y dice así. Schlaf ze mir so in Yankele, meine Scheiner. Die Egelach, die Schwarzinge macht zu. A Engele, was hat schon alle Zeinalech. Muss noch die Mame singen, ein Juju. Engele, was hat schon alle Zeinalech. Muss noch die Mame singen, ein Juju. Engele, was hat schon alle Zeinalech. Und wird mit Masel bald in Cheder gehen. Und lernen wird Chumen schon gemordet. Soll weinen, wenn die Mame wiegt im Maim. Und lernen wird Chumen schon gemordet. Soll weinen, wenn die Mame wiegt
Shemir mein kluger Hosen Wocher. Derweil liegst du in der Wiegele bei mir. Es wird kosten noch viel mehr und Mamesträren. Bis wann es wird der Mensch alles von mir. Es wird kosten noch viel mehr und Mamesträren. Bis wann es wird der Mensch alles von mir. Hermoso, Jazz. Muchas Ustedes gracias. deberían saber que cada miércoles en nuestros test, Yasmín está con nosotros compartiendo, y además de que esta sección tiene que ver con los lullabies, con las canciones de cuna, con los Weglieder, tiene que ver, de alguna manera se abrocha con otra cosa que es el Fundor Tzudor, porque, bueno, Yasmín es otra generación y muchos de nosotros, por suerte, pertenecemos a diferentes generaciones y seguimos trabajando con mucho amor este repertorio, este idioma que hoy nos convoca. Quiero agradecer al IVO, a la UNTREF, al seminario en su totalidad y a mi querida amiga Judith, que le voy a pasar la palabra para que nos ayude a cerrar este encuentro. Gracias, Ale. Habertesun Habeirim. No tengo mucho para decir porque estoy emocionada. Me gusta mucho verlos a todos cantar, sentirse convocados tanto para el seminario como para esta actividad que está enlazada al seminario, pero que es extracurricular. Después de todo el día de estudiar a las 10 de la mañana, a las 12, a la 1:30, a las 3, a las 5, resulta que los miércoles a las 6 de la tarde nos encontramos para cantar. No, nada más que eso, estoy muy agradecida a Ale, Zule, Jazz, Faible, que estás por ahí, pero manejaste los hilos del día de hoy, Abraham, que estás ahí tecleando, Jane Pepler, que una maravilla, así que además de reencontrarnos mañana, como todos estos días, el miércoles que viene vamos a recrear la semana que viene. Así que estamos todos convocadísimos, podemos invitar a otra gente a que se sume, y bueno, nos vemos mañana. Los veo mañana. Gracias, Faibel, por tu ayuda. Maravilloso tenerte allí. Un gusto y nos vemos. Por favor, un placer. Vengan todos los miércoles que quieran. Chao, chao.